Chini tabuk Khowaini Bida Bilo haino hai teisa phai sokpaijak. Chini takhuk Gurupodo Debbarmani family bai malaijak tei chini borom gwnang Rajiv Debbarma bini family bai phai malaina hin phaijak tini teisa haino hai. Karon borok Bangladesh o ni jail o 6-7 mas wngwi tongkha. Tabuk bo ma kiphilya kho. Haini bagwi chwng khobor khnamani hoito kisa late wngkha na. Hai phano chwng swkango phai thangjak. Tini haino hai bini family rok bahai khe tong bwtwi khe chole hinwi naina bagwi phaimani. Hinkhe chwng ang bongni family o phai malaimani yagulo Bangladesh ni o jaga je High Commissioner tongo tei chini Tripura hasteni Mukhyamantri bai salaikha. Tei kendroni montri borom gwnangjwk Protima Bhowmik bai malai je ghotona joto borokno sabaikha tei je khlaina nangmani BSF bai commandant bai DIG bai je nangmani bebakno ang salai tongo. Asa khaio o mas rokni bisingono borokno ang tubui manani hinwi uansugo. Tei bong family rok no chwng chubanai, Protima Bhowmik chini kendroni montri tabuk Tripura ni MP phano, bobo borokno chubachu khlai hwkha kisa. Hwnkhe chini bubagra, bubagra bo sahorjak, ang bubagra bai kok salaijak, bubagra bo ang bai sahorjak, ang niji bo bongno tini o duita family no je chini borom gwnang Gurupodo Debbarma je sokpaiya sak tei Rajiv Debbarma je sokpaiya sak bongni family ni dai daitw abo chwng naharkha. Borok je phaisak chwng bong family no je kebengmung tongmarok bahai khe chwng aborokno bwswkango norwi chwng thangman abo bong family logi chwng tongnai. Chini Yalukti borok bo kaham khe porwi tongo tei bini bai ni mung tamsa Khumpui Debbarma bo Agartala porwi tongo. Hwnkhe tabuk tini 10,323 chakri bo paijakni jora omo hai wng thangmani bagwi belai kheno kha khamani kwlaio. Hai phano chwng bongni logi tongo, Yaluk songni logi tongo. Hwnkhe chwng thinango bo je borok sokpaiya sak chwng bongni bagwi samung khlainai. Asa khaio o mas rokni bisingono chwng borokno tubui manani hinwi. Karon chwng mono seriously samung khai tongo. Jeswk din porjonto borok sokpaiya sak answk jora twino chwng samung khai tongnai. Aswk jora twi bong family no chwng tini kok rikha tei bwswkango samung khainai. Hwnkhe chwng Tripura o to joto kwbangma borokni no somosya tongwi no mano. Ekhon joto somosya same ya. Karon bongmo hwnkhe 6 mas nijini family bai kwrwi je korta je nokni okra bo tini family bai 6 mas wngwi kwrwi hwnkhe bongni family bo hai obostha o choli tongkhana. O uansukmungno uansugwino chwng borokno chubanani hinwi phaio. Hwnkhe thinango bo chini omo hai kwbangma chini Tiprasani problem rokno chwng je mansak solve khlainani bagwi chwng chaitokno. Hambai.